大家好，歡迎嚟到呢一個 HK 呢個 channel 啊！我係你嘅主持人阿蘭啊。咁今日咧，我哋就有一個新嘅 series 啦，就係咧我哋會去開啲 code card 嘅。咁呢度咧就有5個 code card 啦。呢個係英國版嘅，即係你可以睇到咧，係有球員嘅名同埋佢個樣啦。不過呢個應該係第一集，所以先咁特別。我哋嚟緊呢咁多集咧，都係可能會開翻香港版，即係黑色頭樣嗰啲嘅。咁所以我哋而家開始啦。咁所以我哋有呢個 James Milner 嘅 Pro 11啦。我哋有 James Milner Pro 11啦，仲有呢啲咁嘅卡啦，有呢個 Brian 嘅 Rising Star 咁樣啦。Redeem 第二個就係 Ben Foster 嘅。咁呢一 pair 就有啲特別咯，我哋有 Jamie Vardy 嘅101卡嘅，係咯，仲有 Ben Foster Pro 11啦，有啲幾好嘅 Man of the Match 嘅。接下落嚟就係 Scott Arfield 嘅。哇！呢張咁勁嘅，唔知點解呢個咧就冇 Scott Arfield 嘅 Pro 11啦，有 Jack Wilshere 嘅 Gold Limited Edition， 仲係超多嘅 Man of the Match， 應該係仲有嘅。呢度就有啲唔同嘅 player 啦，嘛有幾個利物浦嘅 player 啊。係啦。呢一個 code 咧就比較特別啲，好似係36張卡嘅。咁第4張啊，呢個係第4張。係有 Jack Cook 啦，有 McCarthy 啦，即係咧有幾張好 decent 嘅卡，仲有呢個 Xherdan Shaqiri 嘅 base 卡咧。咁最後咧，我哋 redeem 嘅咧就係 Danny Drinkwater。好啦，有 Danny Drinkwater 嘅 Pro 11啦，有 Marcus Rashford， 仲有 David Silva 嘅 Assist King 嘅喎。咁希望你中意呢個 series 啦。如果你想睇多啲呢個 series 嘅片嘅話，就記得俾個 like 同埋 subscribe 我個 channel，仲有 share 出去啊！